Tetap macan mangap sorak citra sang Prabu Singo Malu Ayudeng Cipto Bandung Dalem Rosso Sarso Asai Rahayudeng Amin
Nyabe. Nah. Renggo.
Singo Bolang kertodiharjo ajak musik samudra.
Asmara asmara ning kriya rendambalan tekad teman-teku temahan mulya aturep sengkut bakarya aklar seni budaya Reog Ponorogo. Awas ambulu, ambulan Dadak Merak. Gusti sampurna jiwa lan raga. Kupo sejatine manungsa.
Orang ngomong aneh. Orang siswa kafe yang jadi coba kopo-kopo kafe kita terungok no sendikaling gopo. Intina kang respati manusia siro-siro kafe altak total solah atraksi lan solah kamerakan saning bobok tendang kotor digelar papan panggalan mangkin ayo kawirutan sawise dene pindah wis paripurna ketang coba siji diale ada pergi semata. Ele acuk jalan enggak kekere. Ye Gus. Anak semata. Cilik-cilik kan. Ye Gus, alhamdulillah. Kasih tepuk tangannya mana penonton? Bareng kita di sini. Belak set. Popo angkat siji dhisik diplek malam-malam. Alon-alon anggar. Alon-alon.
Juga sama. Iya. Atuh terus sikil kami takon dan sikil katu yang si tahu dan iya bismillah ayo iya bismillahirrahmanirrahim marimbu Gar, coba diproduksi sekali gar, gobrak akad mendur sih. Dibelak sih gar. Terus, untuk belakangnya gas sikile. Orang apa? Ini cemplung lagi ini loh. Luar biasa. Kasih tepuk tangan dulu penonton. Ya kita di sini. Kentut. Ya gar. Warek surat kentut. Ada apa nole? Baik kan kamu berkencipan oleh alon-alon. Alon-alon. Awas alon-alon itu sebetulnya kencipan tulis. Akhirnya iya orang ger agak mau tidak baca ini ya saya tidak sedang bertanya terus kita bertanya Gus. Ya banyak kok. Bunga itu mati. Iya, tak kira di pawang deh. Orang di pawang. Rampan. Reog kan hujan guys. Pawangnya ramandi guys. Larang bisik. Ya, kasih si Jule. Ya. Tak tukar nenek ya, kudung di sini ya. Menggunakan cuaca yang amat tajam ya. Ini angkatan tinggi sebelumnya. Awas logar peninggal anda dulu. Lalu ditumpuk-tumpuk Jawa Tengah. Jawa Tanggung. Masalah. Wah. Biar dulu, alon-alon. Kemudian lalu sudah, lalu dulu kacau juga bocah ini.
alon. Ya, penonton kita sambut artis TikTok cantiknya Jawa Timur bersama Yusufiem. Besar gak bulan enggak, batangnya enggak. Untuk musim menyemani sih. Tetap mah. Sakne, sak lemu kok ngisor dhewe. Alhamdulillah sempurna. Kasih tepuk tangannya, Mam.
dari sepeda motor bukan hanya 1 atau 2 kilo, lebih deh mas. Gimana, mau maju apa mau mundur? Maju nabrak mundur nabrak Maju nabrak penonton, kalau mundur nabrak ya kok karena dia itu yang tengah-tengah. yang tengah-tengah. Oke, ini ngomong-ngomongnya dilindas apa aja mas? Tanya Semua teriak tuh, kalau saya teriak tuh semua teriak wah dan seterusnya ya. Itu tidak. Oke, ya siap mas Gondor. Oke, ayo adik-adik kita hitung sama-sama. Coba hitung. Ayo, nanti kalau saya teriak sa, semua teriak tuh. Kalau saya teriak tuh, semua teriak wah dan seterusnya ya. Oke, yuk sa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, bismillah, bismillah. Ya. Up. Sempurna. Kasih tepuk tangan kepada penonton. Coba diperlihatkan kondisi tangannya.
susah ya jadi sampai